joroon dohot na di bagas tabi nama dohoti live streaming ala naing masuk mahita amang inang dihita saluna narong di bagas da nang di bagas jorope ala naing pukaw tama parminggota masuk mahita martangyang mahita di bagas harot tabi. Amin. Oras mari hamuna dongan na hinangulongan ni debata na marpungu di gerejaon nang nadijabu secara live streaming. Pinuji mari bata aman itu hatta Yesus Kristus na saya totong mengaramoti daging nang terdita di parmudu-mudu do ngeluta sian ari to ari tiki tu tiki di patuduhur do holong ni rohana itu hita pinuji magwarna na badiai Hidup tutu ibana dumau pastohon lahir ragam ni paso-paso karton Dios kian dan mahincang di bagasan Kristus ibana mamramoti hita sian nakatiki tutiki pinuji magwarna na sumuruni naing saat mahita tu minggu seksagesima na pengotok kita ono puluh hari nari bongotatama ari na balga ari hamunangan ni Kristus ima ari haheon nai Walau situtu dorong kami dibata di hita nilai hundo diri na bahin tokus kasian akadosaka upuji mahu are Tuhan ala holong ni roham di minggu seksagesima sadarion ditogu-togu do rohatta asa unang holan makaholongi dirita alai tahe ikon makaholongi musuh jala patupa naringgan balos ni najat dang jari hosom rohatta tu halak nama kosome hita songon nidok ni topik minggu sadarion naringgan do balos ni najat alani gabi parasiroha mahita songon amamuna parasirohai atong tabuji ma debata sian nasaroha laho mamaritahon sudi pabahinan nai marid mahita
Mari hite-hite gowarni debata ama, dohot gowarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot gowarni tod di perbadia na tumo pelangit dohot anoon. Amin. Dung bege hamuma pamalusu disalut dengan ni uhum ni Jehovah tuau, turdu konokku do panginuman parhatuaun tugijang jala pa jojo kudo gowarni Jehovah. Haleluya. Martang yang mahita ale amanami na di Banua Gijang disuruh hodo anakmu Tuhan Yesus Kristus tu portibion asa disegai akka ulau ni sibolisi kai padungo mahami marhite-hite tordim na badiai asa unang tarpedem hami di bagasat dosa alaya asa monang hami saat ro di ujung jala asa mardame hami saliling di tanoon pai masat hami tu hanguluan na sora suda mar hite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mari dahita si buku di nomor 226. Debata di hita di minggu sesagesima sadarion di masian poda bidu 5 ayat 5 bidu tulu ayat 5 marhaposan tu Jehovah mahosian nasaroham jala unang marpangusad dea ko tu pikiram usad diri ido sahakna atong rak mangidugu mahita sia Tuhan debata ale Tuhan debata sai pargugui mahami mangulahun na partu patikmi. Amin. Mari dahitas ya buku WD HGBP nomor 122 ayat 24.
Tatapoti mados hatta nagudangi tapauduk maro hatta martang yang mahita. Ali Tuhan debata pargugu na suatu dosan jala ama para siroha. Dang lomoroha mida hamatean ni pardosa. Mulak manian parjahati tumadikon dalanna asa mangulu ibana ido dipanggido roham. Si maroham dihami ale debata nami pardengan basa jala para siroha do ho alanyana kaulangani roham Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami saya sesama dosa nami saluhutna Alani ubahin hupangido hami sai sudah tima torum asa unang mangonai betu hami sai sesa sude dosa nami asa mangulu hami di bagasan asini roham sai pargugui mahami asa margugu hami mar hite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabi gema baga-baga ni debata tarengot tu hasisani dosata. Songonod do hata ni Jahoba. Unak ko mabiar. Ayahu do siluluhko. Nunga pola hujo guarmu. Ahu na punaho. Asangapon mari debata narigeja. Amin. Mari dehita siap buku adenom 452. Ayat sardo tulu.
Bagi mahata ni debata imanagabi turpuk epistel di mingguta sadarion natar surat di Musa biddu 45 mamuka ayat 1 ayat 10 Sacahama marsoring-soring. Dungi ninna si Joseph mamadok akka hahanai. Ahudo si Joseph mengulu depe amatai jadirang halusan akka hahanai ibana. Ai tarhatotong do rohana sida mida bohinai. Ini nasi Joseph mamandok kai. Gua pajonok hamu matulang bukon. Gabe di pajonok nasi dama. Jadi nina ibana ma. Audo si Joseph anggimuna. Nagina dismuna itu anu Mesir. Ope unang mabiar hamu jala unang serbeng mata munah. Ala gina dismunai ahu tuson. Ay mangaradi hangulon muna ubah disuruh debata ahu pajolu muna. Ay pa 2 tahunon dope masa haleon di tanoon. Alay 5 tahun nari dope naso masa saburon manang gotilon. Alai disuruh debata do ahu parjolu muna. Pajopon dihamu iba-iba di tanoon dohot panguluhon hamu mabahen haluaud bolon. Onpe dadahamu marsuru au tuson debatado dipabakit do au gabe aman ni Raja Parao dohot gabe induk ni sadan badu jala pangarajai disandok kanu Mesir. Asa pahatop hamu mane nakuk tudamangi bahwa hamu ma tu ibana songonod do tonani anakmu si Joseph dipabakit debatado ahu gabe raja ni sadok tano Mesir tuat maho matabotonahu unang tugang-tugangon. Maringan di tano dosen maho asa jonok di lambuku ho dohot anakmu dohot aka pahopum ro di biru-birum dohot lombum dohot nasa nadiho. Ahu do marmuduhon ho disi ai 5 tahun nari dope haliaonon asa unang raparon ho dohot isi ni bagasmu ro di sudi nadiho. Atong matamuna dohot matani anggiki si Benjamini marnidasa paboa apala pamangaku manonahon hata itu hamu. Pabuah hamu ma tuda mangi sude hasagopoku di tanah Mesir rodi sude nani damunai pahatop hamu mane tuat tuson rap dohot amata. Dungi di hawal marukung ni si Benyamin angginai luhut tangis. Si Benjamin pe saitu matangis do makaol rukungna. Dungi di umma si Joseph ma sude akka hahanai huhut tu matangis bi dung pe salpui asa makataya akka hahanai dohot ibana. Dungi tarbotik mabarita tu bagas ni Raja Parao akan nina do nungaro akka hahani si Joseph jadi dengan marohani Raja Parao dohot akan naposonai. Ido sahakna martua do akan atumangi hon hatan di bata jala napiopsa. Amin. Tapuji tu hatta mariti ede nomor 271 ayat tidakon ma ha porsiatai songon na hinatidakon nilongata saha porsiaon disadok pertuyon rak mahitamandok. Au porsea ide bata Jehovah ido ama pargogo na suatu dosan
na tumapalangi do tano. Au persea Yesus Kristus, anak di bata Jehovah nasasadai, ima na tinubuan ni si Maria, na gabi-gabian satot di porbadia, adorang sahabubuhan. Ido tuhata na tumaon na bernit, di panguman ni silatus, na mati terpajal di bana di hau pinarsilang, na tuat tuban otoru dun ditanom, na mulak mangulu di hari patoluhon, na manaik tu surgo, lau hudul kisyamun di bata Jehovah, amanai parku guna suatu dosa ni, di sima ibana pai mangulak sokot kanoon, manguhumi halak na mangulu dohot na mate. Au korsea di tondi porbadia, jala adom sada huria na baria, huria hatopan ni halak kristen akka na badia, dohot di hasani dosa, dohot di hatai na mandok, mulak mangulu sokot dang ni halak na mate, dohot yang luan na sora sudah. Amin. Tapi gema gede puji-pujian yang Quran.
KBG ma titing dihita di Bagasan Sadarion. Majelis Jemaat HKBP Bincarung menyambut dengan sukacita Bapak, Ibu, dan saudara-saudari yang hadir bersekutu dalam ibadah minggu hari ini, baik yang di gereja maupun yang di rumah masing-masing secara live streaming. Bagi Bapak, Ibu, dan saudari-saudari yang baru pertama kali bersekutu dengan kami ucapkan selamat datang. Bila ada yang memerlukan pelayanan gereja, hubungi Majelis Jemaat HKBP Bincarung. Orasma dihita saduhna. Oras. Yang pertama, nama minggu. Nama minggu hari ini adalah Minggu Sexagesima, yang artinya 60 hari sebelum kebangkitan Yesus, dengan topik Nadengado Barosni Najat, atau membalas kejahatan dengan kebaikan. Yang kedua, PHD sektor atau kategorial. Diberitahukan kepada kita semua untuk hari Kamis tanggal 24 Februari 2022 jam 19 WIB akan dilaksanakan pertanggungan sektor secara on-site dan live streaming dari Gereja HKBP Bincarung. Untuk itu, mari kita ikuti acara pertanggungan sektor tersebut, dan untuk topik bahasan PHD sektor diambil dari Matius 13 ayat 18 sampai dengan 23 dengan topik dan mulak buti hatani debata. Firman Tuhan tidak akan kembali dengan sia-sia. PHD kategorial dilaksanakan sesuai dengan jadwal yang sudah ada. Yang ketiga, ibadah gabungan Rena. Diberitahukan kepada seluruh remaja dan aposo HKBP Bincarung bahwa pada hari Sabtu 26 Februari 2022 jam 17.30 WIB akan dilaksanakan ibadah gabungan Rena dengan tema kesehatan dan melayani, yang sekaligus membuka pelaksanaan program kerja seksi pemuda dan seksi remaja tahun 2022. Untuk itu kami mengharapkan semua anak pra-remaja, remaja, pemuda supaya hadir di gereja ini. Atas perhatiannya kami ucapkan terima kasih. Yang keempat, jemaat yang tambah. Pada hari ini Minggu 20 Februari 2022 telah diterima menjadi anggota jemaat kita, yaitu keluarga Erikson Basten Parulian Simamora, Yuliana Natalia Borunenggolan. Mereka adalah anggota Naposo HKBP Bincarung yang sudah menerima pemberkatan nikah pada bulan Maret yang lalu dan sekarang bertempat tinggal di Kampung Mekarsari, Gang Halimah, RT 01, RW 11, nomor 32, Bogor, masuk sektor 4, Paniroi Situa LDE Pasaribu dan calon Situa AJ Sitorus dengan nomor registrasi NIK 356. Dimohon keluarga yang baru untuk bangkit berdiri supaya dikenal majelis dan jemaat. Terima kasih. Yang kelima, Bazar Inahana. Sesuai dengan program kerja Inahana HKBP Bincarung tahun 2022 ini, yang akan melaksanakan wisata rohani sekaligus mengunjungi situs HKBP ke Pulau Sumatera, maka hari ini Punguan Inahana akan mengadakan bazar makanan dan kor lagu untuk mengumpulkan dana guna mendukung kegiatan tersebut. Marilah kita persiapkan hati kita untuk saling berbagi dan saling menolong untuk meringankan beban kita. Atas perhatian, kesediaan,
dan dukungannya diucapkan terima kasih. Yang keenam, himbauan untuk tetap menerapkan protokol kesehatan. Melihat perkembangan penyebaran virus COVID-19 dengan varian Omicron kepada kita semua. Yang pertama, supaya tetap menjaga kesehatan jasmani dan rohani. Yang kedua, tetap memakai masker dan cuci tangan, ukur suhu selama mengikuti kegiatan dalam keramaian. 3. Jika ada yang merasakan gejala COVID, supaya tidak hadir di gereja dan jangan panik, tetapi jaga imun dengan makan makanan yang sehat dan vitamin, istirahat yang cukup, dan tetap berdoa kepada Tuhan. Yang keempat, ibadah secara onsite tetap berjalan di gereja dengan tetap menjaga jarak, yaitu jam 6 pagi berbahasa Indonesia dan jam 10 berbahasa Batak. Yang ketujuh, selamat ulang tahun. Seluruh jemaat dan majelis HKBP Bincarum mengucapkan selamat ulang tahun kepada anggota jemaat yang merayakan ulang tahun kelahiran dan ulang tahun pernikahan periode 20 Februari 2022 sampai dengan 26 Februari 2022. Firman Tuhan berkata, "Terpujilah Allah yang tidak menolak doaku dan tidak menjauhkan kasih setianya daripadaku." Mazmur 66 ayat 20. Selamat ulang tahun, Tuhan Yesus memberkati. Warta keuangan. Rekapitulasi keuangan Minggu 20 Februari 2022. Jumlah penerimaan Rp14.601.000. Jumlah pengeluaran Rp4.311.900. Saldo surplus Rp10.289.100. Saldo minggu lalu Rp499.903.061. Saldo per 20 Februari 2022 Rp592.161 di luar saldo deposito Huria dan dana perizinan Huria. Demikian warta jemaat untuk kita pada minggu ini. Tuhan Yesus memberkati. Tabegema korpungan ina hana. Angklung remaja.
Puji Tuhatta, mereda hita siap buku di nomor 352 ayat sada seterusnya. Hut papung pilihan sada A do sada B. Damai debata na sumurung siyan salhut na roha, imana mangaramoti ati-ati muna dot pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Ora sumadi hita salhut na, atan debata nagabe songon ojah di parminggota di minggu seksa gesima, nomor 8 ari adorang sohaheyon imana dienet sian baritan nauli na sinuraton si Lukas pidu onom mamuka mesenet 27 sahat ayat 37
Lukas 6 ayat 27 1:27 do topik nadengga do balas najat membalas kejahatan dengan kebaikan. Sono maridok disi tapai huti-hutma di bagasar rohatam. Alai hudok matu hamuna namanangi. Haholongi hamuma musumuna. Nadengga mabaik kamu tu nama kosomi hamu. Pasu-pasu hamuma akan nama murai hamu. Tangnya kok kamu ma akan nama ngasupi hamu. Anggo di pastap hurumi. Tarehon nang nasabari bayi. Jala anggo dibuat ulosmu. Unang jua nang baju-bajum. Nasa namang ido tuho lehon. Jala unang tunggu halak nang mabuat ugas ami. Ia ina pinangido muna nang bainon ni halak tuhamu. Ima baik kamu tu nasida. Ay molo dihaolongi hamu namar holong ni roha diamu. Baru lihat dia may dihamu. Ay nang aka perjahat. Dihaolongi do namar holong ni roha di nasida. Jala anggo di baik kamu na denggat tuaka si bain na denggat tuhamu. Baru lihat dia may dihamu. Nang aka perjahati songonido pabahenna. Jala molo makirip pamuma buat siya muse. Lau pasali dongan. Baru lihat dia may dihamu. Ay di pasali perjahat dodongan na perjahat. Asa di jalo muse hepengna. Om matahe. Haholongi hamu musumuna. Baik kamu mana denggan jala pasali hamuma dina sohini hirim rohamuna di balosna balgama upamuna gabe aka anak nasun timbulima hamu ay basado ibana dina tois marroha jala dina jahat gabe para siroha mahamu songon amamuna para sirohai unang mahamu manguhumuhumi gabe dang uhuman nahamu unak kamu manorui gabe turuan nahamu paluahamu gabe paluon nahamu ido sahatna kurian itu hata Yesus Kristus adong dopadohan di tonga-tonga ningolu ni halak batak nama dok songonon dang dao tu bisya bonana ahadona nang dohonon na disi molo di bahasa na leban bahasa asing dogma padohani like father like son. Seperti orang tuanya, seperti bapaknya, seperti itulah anaknya. Dalam molo di tonga-tonga ningolu ni halak batak takas doi dokon ima bukan hanya persis sama alai di dokdo ima iko panakoko do akayanakon. Iko panakoko do ima sudut no poso. Yaitu ketika seorang bapak dia sudah tamat SMP maka anaknya diharapkan akan tamat SMA. Ketika seorang bapak itu sudah tamat daripada SMA maka anak-anaknya akan diusahakan untuk tamat S1 dan sebagainya. Ketika seorang bapak dikatakan baik maka diharapkan anak-anaknya keturunannya akan semakin lebih baik lagi daripada itu. Karena apa ada contoh adong tiruan na dipatupa na dibereng ima akaya nakon sian perilaku pola hidup natorasna. Hidup nagabi dokon aka dunia pendidikan bahwa keluarga adalah lembaga pendidikan pertama dan yang terutama. Lasongon ido nang dibagasa partikiatan wain di dokdo tu hita imam molo tayo jahanak sia gaya tuluplono mi dokdo gabe para siroha mahamu songon amamuna para sirohai. Menjadi orang-orang yang bermurah hati seperti Bapa yang murah hati. Gabe para siroha di rumah jala iduban nagabi doko di bagasang uluta bahwa kita sebagai orang Kristen dikatakan bahwa kita adalah pengikut Kristus, kita adalah murid-murid Kristus yang berjalan di belakang Kristus meniru mencontoh apa yang sudah dilakukan Yesus dalam ke dunia ini.
Jala ido na nang si ulahonota di tonga-tonga niya kapartikiatan wain. Wasa di doko gawi para si roha maamuna ima di dokdo ia turpukta sadario jamita di hita ima di minggu seksagesima ona puluari adorang sohai heon ima jamita di dolok khotbah di bukit jala di dokdon ima molo aka ang ahli teologi di dokdo khotbah di bukit adalah sebagai kaidah yang paling utama, golden rule, aturan yang harus dilakukan oleh orang Kristen. Jala nanang si ulahon ni halak Kristen, nanang si patuduan ni halak Kristen di bagasang uluna dada holan na somal na di patupa portibion alay dokdo harus berbeda. Ikut tadi. Dan berbeda itu bukan hanya supaya asing, tetapi dikatakan berbeda dalam hal kebaikan, dalam hal kualitas. Hidup pada gabi dipaingot di bagasa partikiatan waing molo didok di sinakyan ima dipuka padohan marhiti-hiti turpukta alai hudok matuhamuna manganangi. Kamu yang mendengarkan. Moli doko di sihamu na manangi na marlapatan na parbinegean dia mempunyai telinga. Jalan molo di hatan itu hata bodoh songon doko netak kasu dokon moli doko tangihon marpinggol manang isa na marpinggol dipinggol mahatai. Moli doko tangihon na marlapatan ima pakai pendengarannya dan bukan hanya telinga yang masuk kiri ditolak kiri. Atau masuk kiri keluar kanan alai dinadakon na si tangihon na marlapatan dia harus mengerti, dia harus merenungkan, memakai pikiran na asa dia tusi asa diboto. Jali dok di bagasa partikiata asa ditangihon akan manangi maibana aha may dok di sinakyan ima haholong ima musumuna makaholongi musuh. Kalau tadok konwaing halak batak ditiki adorang sorodo pe baritan dauli ima sesudedo aka halak di luar komunitasna itorietong doi ima songom musu. Kalau jok ni dokon barhiti-hiti jamita au surah hita mulak tu bona pasu kita adong do penedokon na disi ima aka dalam balubung yaitu batas kampung. Jala sa ito ribayad doi ima di pinggir ni sudah disuat doa kabuluduri. Menjadi benteng pertahanan antara satu kampung dengan kampung yang lain. Alaniaha ay dirajumi do halak na asing na rotu hutai ima aka musuh doi. Jala di situasi na pertikatan wang di dokdo hita dung roba rita nauli diuka madang musuh hape dong ado sude. Ay rap na tinopa ni debatado saluhutna alani ikot do mardonga kita rap do saluhutna ido banagabi do kisaken haholongi hamuma musumuna persoalan na bohado ise do musutta adong dohi mo ibagasa nguluta no tadokon wang moloy suku tuhita ise do musutta ise mamusum. Molo edeta madoko takas do isi wolisi do sa sitong na anggo musut. Hagyo ni rohatai do nagabi musutta. Mga bati hita la mangulahon lomo ni rohani di bata. Anggo halak na asing tang musuttai. Itu adalah saudara kita, itu adalah sahabat kita, itu adalah teman kita. Mitra ni di bata hadoi. Alani dangarong sa sitong na musuta anggos yan pardagingon alay jojo ta doso na konay gabi tabain hira namar musuh ita tu halak alani hak kita selalu mementingkan kepentingan kita sendiri. Didok di bagasa partikiatan wang haolongi ma musuhmu na denggam mabaik kamu tu nama kosomi hamu pasu-pasu hamu ma akan nama murai hamu tangyako kamu ma akan nama ngasupi hamu. Dohonot tadora maul sit balagi molo sahati tatuai namang anggo di pasta purmi tareho sadanari. Ina asing dokon molo danggur hodok pisang dohot batu danggur dohot pisang.
Tidak masuk logika manusia. Dia do musuh tangyak konoton. Dia do nama murai iba tangyak konoto pasu-pasuon. Yang mungkin nih anggo siap pardagingot. Ay molo siya kolong na tahilala naung dihaulongi de bata asong na dokon nai. Pardosa do hita salut. Parjahat do hita salut na. Tetapi Tuhan menolong kita, Tuhan mengampuni kita. Di sini kita di bagasang nguluta di dokon ima asa totok kita unang gabi mamurai mabalos. Pesono kon na anggo di tonga-tonga di Portibion, ima masa do na kon na ima hukum pembalasan. Bakas sono kon na takas doi molo di parin na robi do mata abul ni mata nyinyi abul ni nyinyi. Mata ganti mata, gigi ganti gigi idu banda gabi ha idokon adong sada raja madok songonon to sahalak na adong sogo ni rohana tudongan na dokoma pangido ma aha mananang pangido mutuau ninna moloi pangido hosada leonok kumatu sianu dua kai mai mana pangiduan na oh ti mai raja ponian ang majabuku ninna ro raja denggan ilihat tu bai mana sadara jabu alai lihat tu na asingnya dua tugo rohana bah tabunai auru mangiru bana dapotan. Telo jamai merpikiri bana harun nang buan okunin narwani bana asa unang gabi dapotanan, unang gabi merlabaan. Ujung najaha ma dipikiri bana dia mau menderita asal lematian naruhana. Ujung na ahamai dokon di bana tu rajai. Raja, buat masa ada si malolokon. Nah, raja madokon bah. Bahasa songoni banom mulu buatan no buhama homa merek dang pola ima pangidu aku tu raja ina perpudi na ujung na dioloi raja ima tutu ayang pos ni rohana so na dokon nai ima molo dilihat di bana sada anno buaton ni raja mas ya na dua banon nama dua asal nang mamereng ina rohana alai dong di pulsi rajai si malolong na dang di batu alonai ahamai dokon di bana protes bana matu rajai raja bahasa nang banommu Tang buat tom murang pulsi konom mumatanyan dua cieng au pangido sada pro raja madokon holan na deng gado daboy si patu pau menyesal ibana alanya ha gabe somarnida be ibana sada si malolong na holan alani sogo ni roa jala idu na boy masa di bagasa pertikiata molo setarajumi adong musuta tadok ko sianu musukku doi nahita boy doi hita di bagasang nguluta so nakonay gabi nang marhoso pita patupahol ni roha membuat pembalasan dalam kehidupan kita isena susah ima hita sedih mekel hita rap dota ke keluarga ta HP ma mulus may bana tersuguro hatta ay tutung gabi terus dosa tabi peol pamangat tahun alaniaha kebencian menghantui semua emosi kita. Aidang bohita no. Aidu banda gabi dokon mulu arong musuta senang betapa siding yan yung napajupang dohoti. Ujung na lo jasa diri dohita. Dia tenang-tenang tidur kita di rumah selalu berpikir apa yang harus kita buat. Napadua ho didok di bagasa pertikiatan wang ima dia ayat 30 sari dok disi ia ina pinangido nang bahenon ni halak tuhamu ima baik kamu tu nasida molo di tonga-tonga ni halak batak aung do padohan ima si soli-soli do uhum tiada pari do gogo roho tuau asa roau tu jabum leo diau asa huleo ko bantu saya sekarang, besok aku akan bantu. Itulah hukum pembalasan di tengah-tengah kehidupan kita. Halai didok di bagasa pertikiatan nuang songono halak Kristen kita didok do bukan hanya untuk membalas, tetapi orang Kristen dikatakan supaya dia proaktif berbuat baik.
ia ina pinangido ni roham, apapun yang kau inginkan orang lain perbuat kepadamu, lakukan itu terlebih dahulu. Proaktif dan membalas dan menunggu hala Kristen. Ayang guma balos doso na anaknya di si perjahati pei patu pada songone. Beda do perjahatan. Hape targuar hita si hala Kristen. Buhay hita di bagasang ngoluta mo lidoko di sinak. Ia ina pinangido ni roham. Apapun yang kau inginkan. Molo nang sanga doho pasanga do ngammu. Molo nang dihaulongi do ngammu. Mulai edeni nahana narahayi takas duati itu pitu hali 70 hali manesa dos alanga hampir marparumai kamu sude dona se jojo ni doko di tonga-tonga ni ngolu niaka parunga saripeo niaka enakon unang setabereng nagabi kuasa menjadi mertua. Tetapi mertua orang tua adalah menjadi contoh teladan yang baik bagi anak-anaknya. Jojo ududoko ni jamita parunga saripeon wakana toras. Ibu-ibu harus sadar dia adalah sama-sama pendatang dalam keluarga suaminya. Sarupa doha mudo parumaimu. Tol manarodo tusi. Ngayat tusi hamuna songo dia situasi ni keluargai. Unang gabi di tau parumaimu nai songoni patudok kamu ajari hamudo denggan. Udok dotik kito makku. Dulu parumaimu ma opat tapahong borum. Na ipagudang-gudak ko, si ibortiam musia bulan ipa sekolah ko, dohota kana asing pa borum. Ya dohatam tu borum, belum tentu. Apalagi parumaimu, so na pa hopa sekolah honi, so na hopa gudang-gudak ko ni. Kau dia datang, kau terima bersih. Tormar pahopo lasro hama batit. Nga manggati guar beaw, alanya nga seorang pahopuku. Alay sehat sita parumain. Ayaw karo pahupui mo lusong parumay ni. Ketika seorang mertua dalam kehidupannya dia ingin dihormati, dikasihi, maka jadikan. Hidup na anaknya. Dakola mabalas, dakola paimahon. Proaktif berbuat baik. Asa boha asa marhiti-hiti natabain na dengga bakason na konay tumusut tanay dokon na musu pe molo tabain nuang na dengga di sidi do songon na pagkara do itu dan akan terjadi kebaikan. Alay songon na konay di tunga-tunga niya kaparngulutan nuang bodo do honota dang alani pangalahota hita dihasugok kalak. Bukan karena perbuatan kita. Bukan karena tindakan kita yang jahat sama mereka, maka kita dibenci orang. Jumpa kami rabdohot kelurahan ke sude RT di Tanah Sareal do camat dong do RW opat nasan ibari-badu. Koridokon nasida anggo hami sude manolak do inna. Bahasa karo ahala samuna manolak kami so nomor deis bincarung tuhamuna. Anggorohan namin ya sudedo ay nasalingope suboy dang ako pala mengganggu kami di bincarung beribadah. Panggilan namin ya sudedo alay tanpa dukungan muna pe so konay tanpa adongi ba kamu tu persetujuan molo dapat do di RW nami tangang dalam muna mga bati. Asohya hita bersinggungan tusinyan aliha sugon nasida. So natabahan na din naso denggan. Baka so konay marhiti-hiti pa bahenata itong atong ani huriata atik pe so konay di bayad do so na kunay ima program bakti sosial di hita ima molo lebaran taliad do pakit natuari sadaro na sida madokon ay nasilengo dang dapotak kami banwang dapotak do hami bay na hamudo na majuan na tiki talian ay dang gabi pola persoalan ni karena gereja kami bincarong mau menjadi berkat bagi dunia. Ada so na kunay bodo dihasogo kalak kita dietong saingan na alanya tidak sepaham.
Tidak satu kumpulan dang sageng ibana. Dang saro dang sekumpulan dang sarupa na irokon na ima dukungan pendukungan gabe bodi etok kita ima musuhna ala di sido hita di bagasang uluta di dokdo proaktif berbuat baik. Edeta madokon ima nang leleng somar perbue nata halu jahoni unang olo madele akan aporsiai namar habeng etoni dodapotan. Itu adalah bagaimana kita mau berbuat baik. Itu ngatongan ning ulu. Buhayi tadi bagasang uluta molo so diatureho pei molo so di Jakob penadenggan na taulahoni unang gabi so hita lau mangulahon nadenggan. Tetapi teruslah berbuat baik karena itulah tugas tanggung jawab kita di tengah-tengah kehidupan kita sebagaimana dikatakan gabe para siroham ham dongon mau mengampuni, mau memaafkan, dan selalu berbuat baik. Dang alana burju ibana. Dang asa gabi lomolomot tatu ibana. Hai asa ditada debata par. Hidup bana gabi di doknak epistil tahi memarhiti ngolu ni si Joseph. Melalui dokor di si dia membuka kembali duka lama. Dok ibana do di si di kata janak kinga ni. Ayaw do si Joseph na ginaris munai. Dia tidak mengabaikan masa lalu yang kelam. Alay sono kunay molo taingoti. Dang gabe tu besogo ni roha alay gabe lang mga nada mahita dia seperti ini oleh karena itu saya yang menolongnya. Hidup ban nagabi do ko si Joseph Joma ay 5 tahun nari do pihalepotiron. Hidup ban nagabi lihat anu goset tu nasida do si nok asa jonok moku pahopuna do takana konna sude rap do tau jala sono konnai sada do nai dok si Joseph imana gabi maban ibana mampu lau patu pahoni sone nak debatado namar surau tu odak kamu atik penai garis samuau perhitian ikut digaris ibana ikut dibuang ibana dijual ibana diototoin atau rasna alay si Joseph madokon ima debatado hidup ban nagabi dok ibana di sada Musa 50 ayat 20 takas dokon naja donya ditahe-tahe ruamuna tuau alay gabi na dengga do debata lau paluau sada bangso. Kamu telah mereka-rekakan yang jahat kepadaku tetapi Tuhan membuatnya menjadi baik untuk menyelamatkan satu bangsa. Dang mabalos najat balos najat dan membalas kebaikan dengan kebaikan. Alai dokdo lebih daripada itu membalas kejahatan dengan kebaikan. Molo si Joseph di doko disinakyan asa jonok ibana tu nato rasna, asa jonok ibana tu keluargana, si solohotna bagaimana kita dalam kehidupan kita. Mampu dohita laho makaulong masiol dohita. Asa songan doko ni Yesus ia di siau di sinang nasida na pinalumyam mitua bersama kerinduan hidup bersama jala molo kerinduan hidup bersama di dokon alpu Jangadong tahilala na denggan nang dipatu panasida hidup ban naga bisa hudokon molo pajup persarok kita rapdo mars tetangga hita do namora jong api hita na pugos ang apalah hudokon na pugos dongati namora jong di tetangga tai takya manang ahay batu hita holan ido ay dia dah asona hay rupiah taharwa aha mo haro mangidom manuntut ikon rupan na ho. Alay do mama ban kelebihan dia adalah saya tidak perlu menolong dia saat itu. Ngapugos sita ikotong muse pangidon na siya kita.
Sona kun naidang sudah na pugos lahu mabain na denggan. Hidup nagabi tonga-tonga na kaparsorat tapi sa idokdo begitu banyak talenta yang diberikan Tuhan kepada kita di dokdo hidup pakyota. Dang adong materi di hita, dang arta di hita dia kaparsorat leo gogo. Atik penuaing dang apala tari dia benian hinorhon di gogo ati. Ala dong asahuta ya kaulau perang pala tari dia benuaing aningwa katering sudi. Baka dong asahuta pinga perjolo mulak dian akatang muna asing. Alanya aswang be ang katering sudi. Ang una jolo kan ikon dong asahuta do perpu. Mula tado konwang mula na jolo di bona pasugit. Mula adong ulaw na berhabut ni roha. Dia doh dong asahuta mapanutup di acara pangapulion di borong ini. Angwa kahula-hula perjolo doi. Dan nom maasa adong naman kuli keluarga na marsi taon. Idu banda gabi sa idokon dia do dong asahuta maparpuri. Alin wang dang apal tarida bi alan yakka situasi. Idu hita di dok di bagasang ulut. Iko takas doi idu banda gabi di dokon haru tu hata Jesu dok do haholongi musti. Ang pula ya jari hita madokon haholongi dong ammi, haholongi anak komi, haholongi na turasmu, haholongi dong asaripem. Dang pula ya jari songoni hita alani sudah otomatis sebenarnya. Ai diri. Pula ya jari si ala ikon otomatis doi di bagasa gul miningoluta alani moloi dokon di sinakian kita mampu hingga do balos ni alania Kristus. Hala nunga perjolo hita diasi Tuhani hita pe ikut do mangalehon ason mangalehon las ni roha mabain las ni roha tua kahal ina pinangidom nang sonak ko onang dong nang mekel ho bay mekel dong amu nang tangis so bay tangis dong amu itu rahato doiro. Ay sona kunay. Proaktif berbuat baik. Jala maulupe dihosomi halak kita. Taingo man. Anna pakai waktu, pakai hartamu, pakai semua yang diberikan kepadamu itu untuk sedang melayani diri sedih, sedang melayani hagiota alai. Supaya ketika kita melakukan segala pekerjaan kita, perbuatan kita, itu adalah untuk memuliakan Tuhan dan tetap semangat untuk berbuat baik. Bukanlah kebaikan untuk membalaskan kejahatan. Kita rasakan karena sudah terlihat unang magungmu. Amin. Mau lihat puji-pujian mau seborong nami todo pamelitu sam natotongan Tuhan madongan ton dosodo ham dosong pakaruan yang kopit na subuh ili Tuhan ro di tonga-tonga di bagas di tonga persoron nami natotongan itu ya mamuji pasab guar marhiti live streaming nami apalagi di kasih marhum ali Tuhan tuar pas kami nang puji pujian kamu laton ora nami hola dengan di basam do asini ruham do tutul Tuhan natotongan Tuhan madongani hami ya holongi ho hami di sesa nang akadosa nami asa boy hami tutul Tuhan gabi akanokomu natotongan Tuhan mangulahon mangihuton nang aka ajar dohot poda nasya kole Tuhan gabi tari dia ma dia kaparngolon nami dia kaparsoron nami rabdot akan humalia kami itu ngatongan ni keluarga antara natoras tu donga saripe antara ya nakon le tuhat natoras antara na tua le tuhan rabdot aka sudut na poso nang di tonga-tonga ni akan humala kami petutu le tuhan di masyarakat totok kami tutu le tuhan di bagasa gulmin ngolun nami gabi para siro hami saluhut na
na mangulahon akaulon na denggan dada holan na sekedar li Tuhan nang mabalos sami ala na kujalo hamil itu sedongan nami alai ko proaktif pami tu li Tuhan lau patupahon akan na dengga di tonga-tonga ni akka persoron nami ai doko li Tuhan molo ihu pangido hamil tu banon ni halak tu hami ima banon nami jumolo li Tuhan iko jumolo do ham patupahoni asa marisi Tuhan managap pami ale jojo do hami tutu le Tuhan talu hami di baik kagiut nami le Tuhan holan napai mahok kami tutu le Tuhan holan nama balos sami le Tuhan jala di sido tutu le Tuhan sipata gabi madabu hami saluhut na tuha kagijang ni roha asiro hama le Tuhan nangapala di bagasan oba sope di pengotodo hami marhiti hatam so balos kami menajat balos na denggan le Tuhan gabi margogo mahami lapatu paun akolo na denggan nang tutik-tik na mangiut itonga-tonga niaka persauran itonga-tonga niaka partuturon nami le Tuhan asiro hamali Tuhan nang apala di bagasan oba sope tuar banu nami le Tuhan saluhut na akar ruas ni huriam na tongot tutu le Tuhan apala di bagasan oba son botorop do tutu le Tuhan si tonga-tonga ni ruas ni huriam na makilalaon le Tuhan akibat pandemi COVID le Tuhan naikon isolasi na sile tuar tonga-tonga ni bagas di matutu le Tuhan amanami si tua Antoni si majutak sosoli Tuhan nang si tua Robert Godang pengaribuan rap dotinan nakon nasida keluarga David silalai boru sinaga le Tuhan rap dotian nakon nasida sosoli Tuhan nang Kristi boleh Tuhan rohama le Tuhan sehotong le Tuhan nama donga nasida o nama masu-masu le Tuhan nasida tonga-tonga ni aka perngumito nasida jaka si panganun ubat di parsolon nasida nang aka pitami le Tuhan boy matutu le Tuhan lau banakokon le Tuhan imun nasida nang tutik-titik na mangihut asa dua le Tuhan nang aka parmaraga songgo-songgo siak kami so nang sori berbuak kami tutu le Tuhan boy musimar parsauri tonga-tonga di bagas lasongan itu le Tuhan nang aka ruas ni huriam na di bagasan aka parsahito tutu le Tuhan manang pe aka proses pemulihan le Tuhan totong mau le Tuhan nama dongani ho nama dauni na sida saluhut na le Tuhan asa hotong le Tuhan nama nanggali aka parsetoni se pamatang na lasongan itu le Tuhan nak kami pe saluhut na ruas ni huriam se pada uham itu le Tuhan se padne ko pe le Tuhan boy ham itu tong Tuhan di bagasan aka parsoron nami di bagasan aka kikitan nami boy ham itu le Tuhan boras tonga-tonga ni bagas manguduti aka parsoran ale to tong malituan paingot tami salutna asa di bagasa protokol kesehatan kami itu le Tuhan majamoton hai pason nami laos gabe idol itu adalah nami majamoto kai pason ni keluarga nang hai paso di tonga-tonga ni bagas cor asirohaman Tuhan torbonun nami le Tuhan nang ruas ni huriam tutu le Tuhan nang dilosso Tuhan torop do pas ni huriam nang di pasu-pasu homar hidi di pasu-pasu perungas saripion di tonga-tonga di bagas corom asimaroha malit pasu manas taluhutna pasahat tutuan nang pasu-pasu para kon di bagasa gulmin ingoluna sida asa tutonga lituan martabat tabay hiras ni rohana sida lau mamuji pasab guarmu nang tutik na mangihut paggo na sida tuan lamang ulahun akolon na sida astong le Tuhan di bagasan aka ulon na sida na maragam le Tuhan totong na sida makilalahon Oro na mga lihon di bagasa gulmin ingolong na sida atong pakyon na sida maakaulong na sida parhitian na sida le Tuhan laho mamuji pasab guarong para rato karajom litong atongan ni porti rohama le Tuhan langsung le Tuhan gua kami tu salut na akan na tora sa le Tuhan na tua-tua homatong le Tuhan na madongan na sida songon akan na tua-tua le Tuhan maradopon aka sudut na poso ngatongan ni aka keluarga ni aka yan ako boru na sida hela paruman na totong le Tuhan jupang hadam yon na siyako totong ali Tuhan proaktif berbuat baik mabati ruan na dinggal Tuhan asa jupang ali Tuhan parsaur na dinggan na masih tangyangan na totong ali Tuhan masih sa dosa diaka partikian na ali Tuhan atong sa di umada turin namin pasu-pasu ng akin akon namin saluhut na itong atongan niaka parsikolan na sida bag secara tata muka manang ali Tuhan online totong mahuli Tuhan na aku puji pasal pamaguar marhiti Tuhan Yesus Tuhan na martangya kami tuho amen. Salas to pasat mapiliata
Saya teo na isa adalah jongjong mahita. Unang terlalap di atas, tulus ikut jambani. Ang dapo hasonan, molong kodang kamu kadongan nunga tabigi hatan di bata sadarion namadok kaholongi hamu mamu sumuna nadengga mabaik kamu tu nama kosomi hamu pasu-pasu hamu ma akan memurai hamu tangyaku kamu ma akan mengasupi hamu. Tuhan urupi pon hata au patupon dengan tuhalak na patupahon maj. Uhut didok dotu hita ia ina pinangidongmuna nang bahanon ni halak tu hamu i mabaik kamu tu nasida ay molo di haolongi hamu namar holong ni roha di hamu parulo dia may di hamu alay gay para si roha mamu songon amamu na para si rohay. Patu pamasal hutnai di ngolum enung ngajumolo ibana makolongnya kita pe patut masih holongan. Oleh Tuhan urupi mahami makauluhon hatami asa terpatu pahami nadenggan tu sahu hatalak asa gabe para siroha hami songon hona mara siroha tuhami. Tatangnya aku mapilih atau debata martangi yang mahita ale debata manami na di bono gijang odo haruan ni saluhut silalo na denggan dot na sa ulibasa na mauli utus upasatay masya na nilom mitu hami pilihan na mitu ho kay jalo magabi uap nos di jolom pasu-pasu majalar ramuti aso parahasya kami pilihan non pati bulon harajom buri tonga-tonga ni huriam dot di portibion buhay maruhanay marhiti-hiti todim asal mutadahami godang ni silalo mitu hami asal mgirgir hamadok mauliat itu ho marhiti-hiti Yesus Kristuan nami amen.
nami na di banogijang sa penerbadia maguarmu, sa Roma harajonmu, sa saot malom ni roham di banotongon sona di banogijang. Leon matuhami sa ron hanguluan siya pari, sa madosa nami son panisan nami, idosa nungan namardo sa tuhami, unak kami tugun pangjunan, palumahami siyan pangago. Mulak mahamu di bawah damai jalan pasu-pasu ya Tuhan debata. Di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan debata maho. Di sodako Tuhan debata mabuina tuho jala asima rohana midaho. Di dopako Tuhan debata mabuina tuho jala di pasorom madamena tu todim amen. Oras madita salutna dia karuas na hadir di tengah-tengah negara jaon setotong mataingot ima protokol kesehatan lasongon mana di tengah-tengah ibagas secara live streaming totong madibagasan pangrawatan itu atay kita oras madita salutna Tuhan Yesus memberkati. Remaja jangan pulang ya.